incho kurwe biewa gocha semirimo yao kuna kera yomo asing'incho otwara omoyo omuya bogwancha iri tobirente bikora emirimo yao ore ni uru twaso boswense twasabira kwena wetera sisumutori eto amen. Ambasavin nasta. Kobusura mampyam busuro chingeya kobusura moba sommogoroba toga nyerigesa nogo sangererio nato chenge toko letarigesa nato chenge toko letarigesa oh letarigesa nato chenge toko letarigesa twabusuren sakya no nyare kirire titobu warobo kendo no mwaga Bwango era ere emere moyonsi nato chenge toko letarigesa oh letarigesa nato chenge toko letarigesa oh letarigesa usurera yeso ase amarega nase emechando nomo ichano erogeko era nato ireboye nato chenge toko letarigesa wenye mafuno, wenye mafuno, tutashangilia wenye mafuno, wenye mafuno, wenye mafuno, tutashangilia wenye mafuno, totenene, wenye mafuno, wenye mafuno. Tutashangilia wenye mafuno, wenye mafuno, wenye mafuno. Tutashangilia wenye mafuno. Mauri yako sasa. Hatuna yaliyo yetu yote ni vipaji. Amen. Biyamono asinge chonsi ono chinse chingo chindo ko baletero omokwani yora abo gotwara ing'ana ria Nyasaye abo nare kobasaba ndonsi ase oikaransete rora ng'ano oikaransete ase kende keranyako bange rukani naye boigo ero kende nomoroso obwate chitoro nchigosareria oborandia
kogamba nkogosariria oborandia amo na ebinde ebinge buya mono mbarenga amo na inche bagotebia omogeni karibu nchungo otoengo ring'ana ria Nyasaye. Haleluya. Molibuya. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya muda na senge nchuye biro tora twensi tuko sasima na anda bonda tembaliga ni ase programu yega ngoro kunya Net Rogers. Tindo jinje ko sembe yande gora. Yego tarane lie. Eye neye lemo gotelebia. Eye gantare neye. Na biamana soko ngali bagali gotara. Awonyi gwete mbensa boli. Ambuya. Molibuya. Anje mbuyande. Eto sabe. Nyasao muya nande tuachira asora asomo basoyo to wakrambia mana senge njokwa beru muya store. Goli tora mariko go twa sabango chene birangere biete keto ko yegora atubuenere. Aitora akwana sekerek go twa sabanga tokonye tubuenere keto to kurwa etoka ngatwa tigirange na sore go twa sabira asire so kisto motoria. Amen. Date mbali gani nande asenge nje yabono mubaso. Moko nganjera asenge nje na nakaba. Gocha wale bate bange karo kwa chira sagani ngokuegeria mangana makego nchebono leo sitahubiri nitafundisha monga njere ngegeri ngana getera ere common tuanze tomanyerete itachukua muda kidogo but nitafupisha mwanja hiyo. Nyuma ntarachaka ndwasome kifungo kia Ezekiel chapter 18 verse 1 and 2 koyate banga baise yabate banga inkiengencho yomurabaro yokona koiranererwa ase aba Israel abaise barire amasabibu amabese amaroro ndrabwo abaise barire amasabibu amabese amaroro na maino y'abana babo abere naki abere obokangeti oino murabaro mwabwate mirabaro. That's a proverb. Yona wonda temura atadira abunga ekina kikero kwegera waito asarito ko ya mono kikado kokwanera abaise barire emesabibu emebese amasabibu amabese amaroro na maino y'abana babo arirwe abeire nobokangeti. Nabeko nyalekana muna tomenyete iga igo menyete obogima butari obwao omenyete obogima bwo moibori ebinto mbiro moibori akorete biko bwatete ayo bogima bwao turachaga kabamenya egekogera igokona kuruwana nechisegi nemekembebe yachete kuruwase chisokoro nechisokororia na batata so lero nabonda twegera gantaka ke garato konya nyotora Kristo ng'ebinto ebinye bigotobwata twebutore kuruwasibire tomenye obogima obuya. Freedom in Christ from generational curse. That's our study. Freedom in Christ from generational curse. Go on even to be never chakera. I did a study. Jankuru Kanyoroget Kanyoronga and Korua. Karongo Nagoki Naiga and the secondary. Even Domina Roger common. And Jangana Queboarding upon the Vintevi, Nakibirega. Even Tevi Videga Goka. On even the Vima to Sembrisina, Evina Roja Sinkorua. Ekamana Rojaneke. Most firstborn males are irresponsible. Abana Batangi Abamra Bange. Most firstborn males. Abana Batangi Abange Monabamra. Abamra Banene Mechie Menge. Abaraba Brukanu. Might say nana mokade, but abana bange firstborn males abana banga batangi abamura abale
ababurukanu abakorekanu mbagenderere toikora osengo genderera bari buya karoko barengania na bali bako barumagega. They are never successful comparatively karoko barengania na bali bako batunya bali bako barumagega. Iskori dia followers bawali abatangi igo bali more successful than barabuo in most families. Tinata bachonsi most inakamo iya kabere onyoro mwana omutangi omumura ogendererete kubwa babande bakomurumagega oyomo asekenyoro anyore ogendererete okoranga nale very successful kubwa babande bakorumagega obwati buya akuzaliwa hapo nyina achete nero aseme chie mengerende ruwa sekenyoro nkuru onyoro yo mono very successful origere buya asenge nja abange mbari successful mbaiko baba genderete lakini onyoro mo genderete obwati buya omana mbolyanga ngina achete nero oigo amonge aigo kada ko confirm mangana na bare igo atina manya gya bueno ebintu bino nabatebi egya gatatu ommo muroyo mota otagenderete koranga igaburukaine the first born male oburukaine kende kebe oigungo nganyire kurwe kenyoro ochire komenya go chibosongo ochire komenya go chimolo ochire komenya go chi Tanzania momobwati asama tukomake okonyoranga ogendereire kubwari arengeka. It becomes successful away from home. Yani ngekera nganyire kuruka achire komenya isko yago chiogenderera kubwari arengeka. Gendo kyo mwalio amangana atokwegera rende igona arongo na koroserio boroso gendo kyo mwalio na nyorete ne binge na ra pikibine aseme chie menge ya clergy bali wanga abakoreri asomo gondo nyasaye abana baba abange abana baba pastor abana baba lisia abange yobara babrukanu for no good reason. Most children of the clergy abana abange babarai asobokoreri somo gondo nyasaye igokonyora mbali buya igomna bakagere koba ona amangana ina kwanire karo yabwata somo tuo ndata to so ase biblia tuegere mangana make egitabu kia Ezekiel 19 soto ekyo kosoma kwa mona ibere mwabwata likondo ndata mondigerio monto yo mama era to somera mangana ya goika se fungo to soma na turagende bwango kuyate banga ninki engencho yo murabaro yo kuna koiranererwa ase yaba Israel inga abaise underline that abaise barire amasabibu amabese amaroro. You can imagine amasabibu alafu amaino ya abana babo abere na gendoki obokangiti mama to bokangiti ngi kerimo ko liga iga kya babo kangiti ebirango ati maembe ki amarere igongi kimuko yakorera owasaria nge karogo saria maembe na lioko nyara gendoki obokangiti iga aba Israeli abeka banga barire amasabibu amabese amaroro ngi bakorera amasabibu abayasaria abaise basaririe amasabibu ekera basaririe amasabibu dika maina abare ko banobo kangiti can imagine omori digantu mi David na maita David ko gwatire mbako chi kwa o mate no gasemegete liembe kwa mana ko genda liembe liria o mantaria igorire libese liroro sengenjoye erango yoko taka ko erango tu wasaria liembe liembe libese liroro wono ke kwasaria liembe liriao nyombaga omwana ono are omwagi agokora amana taka komple no jase nginanga obukangiti bwanyarire. Does it make sense? Ngoletere ngenjene nimoroje ngosaria tari so saria
lakini ngomorocho konyole gesusuro mogusia gotebanga muma yariete ekerasi yariete moro egatigaki egatige kerasi egatige gete amwekero tau mogusio kobegeria chaba mentake muma yariete moro egatige kerasi gotumana getange kemokono ngio mogusia minute kero kuririo mororia ekerasi gotunari asoko bwata handle asoko bwata aiga aoge no akolieka no arirwe yani no koera no mume yarire omoro ori no romoro anyway oerire omoro erire sina na kimugero mara mori kombua tata mombua closely omoro orirwe erire ikerabia kebenoka ekerabi mokara beroka nduso tekerabi dasha omoro orirwe erire egetininti kadiga atigere kango moyo bon omoro ri kero rikare abagusiba ari gotieria ngibal gotumia ditierio tari otuba kago tieria ditierio riria omoro nkoerore ne ditierio nkoerore right kabwatete handle kabwatete kerasi keria koboko igokere well protected kerasi keri ngari gokuna itierio so ne kekero omoro ri okoera gwango e handle yatigare arona beringa yangana then abantu bali mbaka bekire binto koboko bali koroka ebitange emeotoro ririkare chichuma getenjire bale kobeka kobaka bangles chibangiri emeotoro so omotoro origore chuma ore metallic ekerago tieria okoboko kwa igo segote koboko kodingo igo gukuna ditierio egere aniaroke ingi okuna ditierio echuma egetange gerikere koboko so at the end of the day gakona gotieria omoro nkoerore okoboko gotuma waka egetange ndakagia karagendoki yaera yaseni guneri dieruria akamata banga muma yariete moro egatige kerasi egagetuma ande koriki egetange kemo kono meaning omonto rabago koro chimuma ekera kodo chimuma asengenja bwata chinguru asekenyoro maybe no mugambi okare batuba oyibura abana bo orio oribago twanero moro bamutuba okina ogota no mororio kogota mororio ko eramba kobe gutininti obekera rimwe keroka umana gotiga okoboko ga abone handle no mwana orie burete eke are ke geburete net kende nge korolekana na baro bakina bakabagota umana abana baro banyora abana bara abachokuru bojo kota chimuma na bwaba egetange wacha korolekana na baro bakoera una isekora erete nagigaro mugusia tebetanga muma yariete moro egatige gete egacha kori na ndege ndoki egetange kemokono omugusi gakubwatana ne Biblia kero soma Exodus yero kunganya chapter 20 verse 5 olimwari konda some Exodus chapter 20 verse 5 na kego teba Exodus nero kunganya emerongebere osoma kwa ya isano na ki Biblia goteba kakona korio koranga tara yekera ke gotebanga nyasaye bweri semi ni gakorwa igagwakana amabe ya baibori agwakana egesumba amabe ya baibori gochia sabana babo awidea oike kiare gya gatatu bali asomire gote nateba Exodus chapter 20 verse 5 egoteba iga okung'anye 20 ekimugia ya gatano egoteba iga tobaisa gusasima gusigokorera emegwekano ekorire nereyo ekiagera inche ninche omonene nyasaye nyasaye bweri semi asengenjo ya mabe njo ya mabe abaibori nigo nko abana egesusuro oike kiare gya gatatu na uratigera bwa nonje ne yakane so this is God nero confirm nga ekera baibori bakorira mabe
abaise barire amasabibu amabese amaroro. Ndado togenda kama amaroro amaino yabakangitia amaino yabana babo arirwe gendoki robo kangiti naki kinyasa taba ngasenga njo yobo bebwa baibori niga ko abane gesusuro oika ekyare ya gatatu ene yakane lakini ndo jiso tanga asabu bamogechete bono asenga njo biro ndatemba ira se biblia mo taba na mangane bigusingo begeli to so ase biblia. I will give 2 case studies ibere choka gachira kininde ibere tororenga tubwato muchando tubwante ko solve as Christians wanyanda eroiga ado some kitabu kiyo muchakano meronge ibere kefungi kitanga ne yakabere udio bwate likondo nale gwancha obe bwanga soko tubara Genesis chapter 20 verse 1 and 2 na ki biblia gote muchakano meronge ibere to some kefungi kitanga ne yakabere. Aha. Aha. Yes. Aha. Ganda ibere. Oyo ni Ibrahim to kwanera. Sara okwanirwe. Sara ninga se Ibrahim. Mokaye. Wana Ibrahim wakati kwa bodi kwa habari juu ya mke wake ambaye anaitwa Sara na kia kuyoneria na kia goteba. Erende Abraham ekara ko bodi wanga oyo ningo igoro ya bodi gusara mama to magano yo anyway ya goteba nga oyo ningo ekia karangi ngainereri Abraham akangainereria asita ya se Biblia to konyora Abraham anga metenga ngainereri of course ibintu bya betabu mechando ya nyorta bantu bande Nyasaye na mokurirete. Abraham did not repent anywhere. Iga rote ngana antaga ke agatuba. Toandense chapter 26 verse 6 and 7. Eyo. Sukainse merongebere nesa ne moso mesa ne nesa no ibere. Mongino yanga mwamwali kondo. Na yote ba 26 6 7. Aha. Aseigo Isaka akamenya Gerari. The same place. Ase Isa amenyete. Isaka no yongo bono. Tayo Abraham. Nero amenyira so mochiori bwebisaku. Ase Isa amenyete. Nero ngiye ko mabera. Ekero abantu asalia. Aha. Boletie. Amangana iguru ya mukaye. Akabatebya. Aha. Oyo muswati ominto. Tigera bwae. Isaka ekara kamenya geral na Isa amenyete ebukwe watebanga Sara igade ngo munyakieni. Isaka na jagaru. Rebeka nere ga ngo munyakieni. So igo batagete gwe akonya enchereria kegusi kefungo ngira abantu bakosoma getaye. Nyasaye iga kokonya. Oyo we konya. Eno bako kerusia bwo ekara baro jenga maena abantu abango chiko toite bare baira bangina baba senje banga banyakieni bakaranga mbu yabe konye. Ndiro kagete nango ekonyo le kumira lyo kweli media. So asenjire yo we konya bakangainereria na Sara na Isaac nere ga ko gendo ngainereria buna Isa ngainererete. Nyangera ndo tungi. Ola banga like father like son. So Isa ga ko ngainereria ngotangete ko ngainereria. Igo ngo Isa ka gwete bono morocha. Lakini Biblia bono yatewa inga Nyasaye bweli semi igagwa kana amabe ya baibori abana babo kuika ekiari yakarengatewa yagatatu nande ndago tumano gende kiara ekine kiari yakarengato ikirao kiari kine yakarengato. So mango 27 verse 18 and 19, the same book Genesis 27 verse 18 and 19. Verse 18 yagote baiga. Aha. Yakobo akagenda aseise. Yakobo no yongo. Oyo Isaka akamotebya. Tata. Nere agaitaba. Nao inda. Aha. Naye ngo mwana one. Yakobo akamoiraniria. Ise. Ninche Esau omwana
tigera abwaye oyo Yakobo okoboli guna ise Yakobo bodi ngaya ningo Yakobo mana kabadenge era ningo egingi agora onda tembore tange Abraham yakongina bantu Isaka ongaina bantu bebusaku Yakobo ngako ngaina ise keira ni reka omuchando olio chakete sikaria mata bantu bare abagusige ndo bintu bira bagusiba gutumia biko bayigerera ngenguko ngenguko tari kolisi yangene gechono que nabo monta igwe que moko igwe nguko tari kolisi yange tutuge nguko ngote abarenga ngintu kigeli goite chingoko ege simba ngeli goitangoko anga sekemenyete igo genda are igo mata ni nguko ba minute tari gesimbe kiba minute kamonto ngara bakwegerera kakale ngambu yanyo gote gosaria koraki genda usari gochiari mo inotaria. But the Bible confirms Abraham gaga ndo chiko salisiko Isaka oya ndo chiko salisiko ya batunyerere bakararia bakanyomba bon omwana ayebono kwa Jacob Yakobo gako ngaina ise na ngaina retier mochando ngai mwanya roja gerete ochide kiari ya kanga moroje wono soma that 7 verse 32 eyo Genesis that 7 verse 32 and 33 na ki Biblia whatever. That 7, 32, 33. 32 ni whatever iga. Bakagenda nero eanga elia. Entambe bakayeira ise. Bakamotebia. Yemanye eange ye gose neyo mwana o gose taliero. Yakobo akayemanya. Akabora. Ne yanga yo mwana one. Amaene ne ngiti ne chi ngiti choro sana cha moitire. Oyo ningo gokwana. Yusufu tira bwaye aba oyo gokwana. Yakobo ababa mo cherambarabi. Aba yeke baka mokota ba mo ngainire ongaine kire era na ngaine reti iga ngaine reti kare barenga oyo mo bona ngaina amama tina baba lenga bare 11 of them now kyaruro yamo kyachire 11 eginte kege go changa nande kya karagendo kyana ko multiply. By the way ekaro igegotebanga omochando oyo it even bears branches. Yakobo ekera ko ngaina ise otama ongagochi olaban ekera ko ikolabani omana go chaka ko meremo baigwana babwatana otebanga ningo korere emeremo emyaka erenga 7 aigungo aigurairi okore myake aigwe erairi okore myaka 5 ebere aigungo Oye warea ekya korno kiekorokwa ongainwa una kodege ndoki na ndo bana kotebuga nda kode myaka erenga 7 ebyo sia berenga 14 osome Biblia buya bego confirm ringa Jacob iga korte myaka 20 saba akaegwa Lea akaegwa Recho akagenda 7 na nda akore ende 6 akamana kwa guri icho liria sokete na rori 20 years akongainwa ero irete gosene dake yamo kongaina isa tadi warioka omochando obuko ngainereria nande gokurwa ogenda bakasa abairi ngake yamo kero Nyasaye na bebuge otebanga Nyasaye kerako ekerakare gweta akogenda achikosaria Sodom na Gomora agaetera mu Abraham ekera ikiroro rakamana ngate Abraham mwakono Sara nanyoro mwana eibono gero Genesis chapter 18 osome verse 11 omwako go chachinga kibune Sara na toro mwana Sara ngia korete agaseka Nyasaye akobori Abraham ninki Sara akorege ndoki agosekera na kisara agateba na yade amorise
tinda ase kanje oyo ngoko bodi ngangi sara go sekera nya sawa monyene goitera so malaika oye saro mana gokana nganje tinda kora gento oya ko ngaina ningo bakangaina bakanya sai neke gento ke asa Abraham. Freedom in Christ from generational curse. Eme chanda bone yenera story ntwaba tumenyeta kantu getinkare chisokuru chiakorete kantu getinkare abatata bakorete katubwatetie tukamenyerete nande tuganjira nte ngaku akuna gaito pyamba. The next case study egera tokore case study ya kabere 2 Samuel Davia Samuel ya kabere chapter 11 verse 2 amba mtu asome hiyo nitaenda haraka. 2 Samuel chapter 2 2 Samuel chapter 11 verse 2 na kibiblia gote Samuel ya kabere ikomina yamo kivunge kya kabere agote abaiga ikaba aseli tukelimo yes chinsa cha mogoroba Daudi akaimoka korwa burere bwaye akalina kirama iguru ase nyumba yaye y'oburuoti ekero alenge gotarao akarora omukungu ogwesibya na omukungu oyo nigo alenge omunyakieni mono elio agatoma omonto amanyenga omukungu oyo mbuya mono agewa sikiro jigoja kana gotubura 12 chapter 12 verse 11 and 12 umuma tomugano Daudi igakorora omukungu kare gwesibya ogorogunaki Bathsheba mokango Uria obanga nako banga okungu oriocha baba komo bakore ndo gorokwa obotomani adultery Daudi umana kobanga na kiago tuba emumeria twanyora chimuma chiria ngakia koyetuba muroje bana gotoma Uria oretwa Uria bwanga gosoa mwaye nando mana komurikira ryuko bunako genda urira Joab umatavinga mobeka se ara kongwake the hottest obekwororo at the end of the day Uria okwa kero agokwa nande Daudi umana kobanga omukungu oria orusugu mwaye ya woye in a way yogo cover. It took 1 year omwaka omugima Daud did not repent. Daud oje tukwanga mamangana aria agatuba mpaka karra okorere. Then Nyasaye gakali gotuma mtumishi wake yakali gotuma musombo yo korokunaki Nathan igagocha matari ngai gasoburo tibwa omonto nare obwata chingondi emia no yondo obwata ngondi yemo ori obwata chingondi emia kanyoro munyega mwaya akamara kwenda kabwata kangondi karia kamo agacha kanyenya muroje nga Daud akomeke decision abata omonto yabwata ko banaki ango kure tabwendi komanyase obugima atabwendi komanyase obonda bwana in my kingdom. You know, he made a decision against himself. Nari Nathan yokoranga ga imugete na noyo kanda ujisiri mara kamtengo monto inungo maet nai egento kari kama na Daudi ne kurchonsi you know bintombire kego chabona mpaka yakonyara ebuko yatabanga abantu mbari nyasagwe akorokanga people after my heart mo boningo Daudi ekekora nyasaye agwetoko Daudi ekera orokiwe omochandoye ngiare gokora igale kwangama nenkoro ya yonsi na Daudi akogusoma tebanga nyasaye to ndusia omoyo to rusia omoiko imeyane na asabire ntongere enkorere na enyia. That is Psalms 51 verse 10 ntongere. In fact Psalms 1 yonsi osome na Psalms 32 yonsi Daudi okwangama ekero Nathan amorokirie amabaria akorete ono Nathan yakomatebinga manepi kwabeirwe but the consequences remain. Na manepi kwabeirwe pi somango verse 11 and 12 chapter 12 na wata mutule na kira tell iwa amano tebere iga kwabeirwe korenda bano ningo tubokerio bobe korwararia korwa se nyumba yao bakoura bakungu bao mbae omonto mwao nere arara mona barabu maiso marore
Tegera mangana yi abugata chinguru sana ina mangana yo koboi Daudi gakota mangana ya kebisete anda akatumia chinguru cha choboruoti akayabisa akabiseka lakini saka kama denga bono ebintu mbibera mate byekamo ningo tubukaliyo bobe korwarari in your household ngeli kogenda isikaria apa kwako ya kabere ngwa ukaura uria mukae oyomo wana badenga aye ninko ure bandoki abakungu more than one ningo ura bakungu bao ayo wage kote bobisi ekeninge kore mubasogati asawa Israeli bonsi baroche abakenga gergia Abraham okora isikaria yakubwati bakarari bakanyomba pigamba ire bwanga senje biro mama to mongwana korukwa munon no musukuri mwabona gyakoro abana abansinto bango abana bango Amnon na Tamar tali abana ba Daudi na gibakorokana tali abana bamo nje ke moyo kubona Tamar yakora. This is chapter 13 enda mosome 2 Samuel chapter 13 verse 1 and 2. Amnon igakoruara nje kuaria aya na ruarete mongwana odiga ruarete de koreti soma chapter 13 verse 1 and 2. Osomo kuchinse agekora ngokore gendoki uruarire obudi bakaboka moruaria oyagwanja ningo ekeninki aseke gusi igo ekiege ko kwangaki incest or nda demara the grade and the degree of sin as it increases. Daud igakote ndiko kwanga adultery ya mutunyo ni baka nyomba mwaye bono tari adultery bezo ko ruoro egekare incest chimuma nakigenya sama tebeti akambra ko denga ningo tubokaliyo bobe ko nyomba mwaye Absalom na kwa nuabo. Absalom wanted to overthrow David from kingship mpaka akagenda kaliginere yamiaye akachaka kuruana against David ise. In fact na masere to ku Jerusalem Daudi akaenda komenya ama kurumaime muma tamangana abete kerao Amnon ekerao Absalom ba metenga Amnon obeire na Tamar. Absalom ga kongaina Amnon ba kenda korisige okora kokara gendoki komoita obeboria Daudi omoyioria omorori Daudi atumieto goitauria ochi mwaye abana baye igo bagoitana siko mamunona yi abaise balire amasabibu amabese amaroro amaino ya abana babo aberi no bukangiti obori Amnon obori na Absalom ngi bagoitanira abana habari ngaya mangana ya jagerete Daudi bonda leo so meke fungo kyo mwali ase kesi ekyo chapter 16 verse 22 ekata biwanga ngekoro soma rangi ajite kaba somango chapter 16 verse 22 2 Samuel Absalom no yongo oyo Daudi bakamutoleria yama ande bakaiweka kira maigoro una sinagogi yako chigora aha soma bia sere nere akara na bakungu ba sere indiye liye indeni ndiko kor moigwet asaba Israeli bons bakota gendoki na bego ta bako chimotwe karara oyo Absalom musindo Daud ekukweta banga bakamuteneneriema bakayebeya ama nere akarara na bakungu ba sere baise abuni ngobona sare tingana mangana yoko na koleta mangana manga abangina
Oyo Absalom gako kadaro nango. Nangina kelikene mwakaro kaini sesti eketima tina kekoro. Gente kenga iya chakete mwe wet. Ngoge chakete. Aya bono trasa Daudi. Ekede ya Daudi tole. Ngoge chaka. Ya chire mwae moro na kekubuseni mwae. On tikato cha igas tole intuaba. Ebintu mbere byo kareka sebinyoro byaito. Ebi mane kanisa ya ita. Ebi mwana na bira abikona kumnyoka iga akanyara kamwana akamonkara. Kale buango sangi gakiroria. Ke kocho gakwanera gachaka goitita kabisa gaetirie mekia kagechigwe. Kwamana kuiga bangina bande kuro sema ndanga kamwana kwa kangaise. Enchire iga kabiro kaiko. Muri korona karo chachachi podia ko chane nyimbo. Bako chako kwa ria maiso within no minute. Ngaya mwana ko mo kaita ngoka bweka ine. Isa iwe mata ba airo mwana justification mata ito ko ragende kikera ba mo begere tiki. Mo chanu nisa. Kwanya ole bimwana bikege biseke biko na kotora torie mangana. Kuruskurwa oira gochia. Awangena mbwanga bakoba. Ada ngamuita mwana ngagwete. Ngina. There are some families mweso ko mutangi akasoka ogenda bwoye emyaka ebere oiranaka. Akachukubwati no are kabado. Omwana ondo ko muruma go kabere nero ogenda bwoye emyaka ebere no areka. Wana kwanyara abangina tari mbona tatrenera gine ko bamore bwango kwanyara abangina bakembete akagatatu. Kakore nyangi. Wala kumubarira. Abo mwako yarire. Ukabire tumoga nyara ria. Nkaga. Egesa kukiabo na wokere. Mari ko bas. Omuchibo na bore. Bandombare bande bairwa mari takorunga oyu inegore nyambori nyinge. Egore nyambori kebengi oino morisi kanisa abo kuiwa kumroga ngo inegore nyambori nyinge yonginda takoteba bono ebintu mbere biko tambokera ase amagima itorera asaba Kristo ekemo raging enka okoberoka ngurukura so moibori kwagenda so mwana egyakabere gossip ogotora toya mangana ngurukura so monto kwagenda so yonde egyagato sexual promiscuity kibono ningi obotomani kurukura so moibori kwagenda so mwana fear okwobwa koiroka omonto irogete agoite botuko abangina mbara omwana agweta mata abantu banda bakumete karo omwana etire ekera abande bagogete ng'omwana oetire orangeri gwe skuru enene university omwana omongino nde gaere karo omwana oya etire igago soime chando bacha bamutige abana bona ni ambari kwagacha igago mate nganya kwari kwiga genda kujiskimrugoro ochuwa gacha kaba gotige amenyere to bwoba kare nyomba raire ngakimne bona twasore this is July to gochigosoa emetebu ne kare mbura kare twasore July moi korre mbure ko embe ko gusa emeteba ke ko gimero risiko karaire nyomba ebe bati embe ko nyomba ya na benga bune kaniseye mesabisabi nesume kiresiko mate mesabisabi mate ngwe kumbore bona mesabisabi ko ge kumbete riembe ko rusa eko ngusa okurura nyomba nga gochi moina nerenda ya na beko nganya go chiap buno ke no mesabisabi ando ko iranda nyomba bona mambi ko bakata te ko soanyaro nyomba re yo montole siko bakotika ko yana njenge yana montole siko ngo manyara so konte kendo asendere gochi ono monto mambi ko boka mokomera na nera njero ko mokwani bwakie ya da ngantoraire go kubwakia ana mana ba kubwakia bono mambi ko boka ne birukunyo ninkimo jando kya bwate fear obwoba bono bwobo ngotamboka bole kurwa so muibori bwagenda so mwana nagyagara rero igo sikuboria babo kerongo
aba bingo mwana no yo primary abakonyora bwatari sasa na yarusi yari sasa hakuna kwego sabosa hakuna kwego sagosa nga yarusi tu kwego soko asengina kegara na rutu ngina kona kwego sa nere na hebu kwego tabanga fear not for I am with you toiroka abavisa Nyasaye nako rende insase chimbaba chaye Nyasaye nako rende Nyasaye nako rende Yonsin chera chonsi igona korende Nyasaye Ikarato gukora endre mena igana yanyora data nyetumie asoko kore programu ye abo monda ko bodi bona to koreki kera njana achire ko na bondo chenga am the first born Italia ande binte na obimbu atete by the way kera first born males bakonyole mechande menge kero ko iboirwa somochie obwata manyinga yo mochioria omochori ko iborwa emegoko yebirecha nero so monto motangani ogochaka kwamerania nemegoko yebirecha somochie is the first born male ekero kuna koinda inda nero ominyogetega the second born ibore tue ogotanga nire kyagera igomo kengerete wana ereta bwati kenda korwana na kerokyo ayego korwana na kiregento ande tokinga tobwati Kristo meyao togo abogo kola ndabata benga abana batangi baikoro nasi bagochikochi but neringa igokona kominyokanya nebirecha omorisia iga tugekerete nse yaye enka yaye bya kabisa lakini abana baye iga batigete enchireria bakengerete by the way most families clergy abarisia egeria abana baino wetenenera o Kristo tiba bategemea do not read the word for them read with them don't pray for them pray with them egetogera omorisio gocha koruo omogokori na kwayo tangete omogoko bwochereire ekero kobagora ojimate igogo saria na geko gere mechie menene banyoro kusuno mo pasta abana baye go bare baya lakini ekera ruro ba timbaye toke ngokuro ruro roro omogokori ochererete abago maiga bali gotobo asenge njota abegeretie betenenere yo ba semeretie yo ba mata intweka to abangari wonye family worship omonto otosomere kefungo ningo tata nero morisia tata nero mo pastor nero otosabera ekala igune bobe tata nsabere no train them to stand for themselves hallelujah egere kereme chande yegocha ekaro mogoko yo turumbuka na robo bakale ndoki bayo tabi stop button any storms ekena kikere the fact behind struggles of firstborn males ono to avoiding atokoreki osonga otabaiga you can never change your history yani aiga sikwa rure to kunyara ko change to kunyara but your destiny hallelujah ochimotua sorochie nabo korosie bintu bibwenere ono ndate mbabodi swali ri ororo karango kuraendre meinda to nga igo ya metukuru sewage ndere meye igo ya metukuru sewage ikamana gocha kwao orubago tima suno bago mokoruka suno rogito orubago gosetagachi orubago igoro ono orubago uru umuntu umenyegeta ima dayinga no bwato muchando ogwento kuri ndere mobebia lakini ndere meite di kwao na ndere meite bwento ko butura na kyo ko ndere meye yame kwao ogusa kuru echo imadia yasekare omoru ogobutora yakure ndere meye is very special okwa ekaro kwa nutrients ali chia siwe chomoin igone chokori
Na gyokor. O kobutora yakude mam. Turi kobutora yote kobutora. Me kamako. Obe kobo yonse. Ebu atiko chinsaria. Obe kobo. Litina bado na aria siweji. Ngagyoda. Ngagyo ka litina bebe kwao. Oye gandie o ake kamako. Twende stepwise. O ake kamako. Eso ime. Alafu oye kalikuwa tubire. Hallelujah. Echake kurusa bugo. Yani lemayan ya nga ditangani okunyengoro. Ebugo dira baria kwao. Toye butora. Okorege ndoki. Oye koreki. Oye beke ngoro ime. Elio dandre mo kona kwewa lakini dikandirete. Oye tindeke. Oye tindeke. Alafu kwa oye tindeke ngiye koba. Eso kiki. Emeri nga yaso kirira baria ria. Ria kwao ekare yaso kriemeri ya chakere kwa magochi abono butora. Butora korwa sewage egere eyegwa tindeka gego chaka gochate go kwa asengenje ne bwate emeri ne bwate emeri already teri go kwa bono tego sungera oko butora korwa igeko gendra kwa magochi aiga bono nabo gocha bwae asengenjo ingredients chia ingredients cyo konyara korwa sendre ne chia ralia chia buo dira barire naki digia. This is what we need to do. Datemba nyolinga twensi na tora we come from somewhere. Twensi dabe kunyala kananga iko to simekire siu ase chinderia to korukorwa iko chiame to korwa ralia esiwechi gamba nyolinga abantu mbara igo gwete gaba mumata chintaro basaragire abangona badekera bale go saraga bangina badianje na roche bago saragwa agwa kentaro okwana mangana get mna manyinga ya soka they in the grants rants ebintu mangana le bago kwana kentara soka kwana mangana get ya ocha you know pakakambade baire tunyangi apakakamara momata nyabububu sinyabububu ebintu bote byale kobuka bale ko ruchi nyangi ria atarachi ko sarua ebintu bira basunge ruchi gwagwa basunge ruchi ebintu eli ko rona kikoru chinyanduri baruli ku chinyanduri bamana ko kwanirwa mangana gite ebintu bira bale ko kwanirwa riba ko sarua amangana ari ayande igabwata ine nebirecha anda denga very strong ba sengeka emerero bakabona nadia bana badabanganje murona kadegi murona limiti. Those things were spiritual. Those things diamba nyodiga andonsia sama nyinga goiteka. That's a covenant. Ekyonege tebanio. That's a covenant. Bonengo bwatenge covenant yingo kwaro sinere ababa kirchintaro naboko nyo montago kina lakini abwatembwa gete ebasibete ekero kumenya ayese no musamaro na kyoko piefu no musamaro ebintu mbira ba kore tu kiyege samaro ebirecha byebi samaro byose no bire meyaye bana aho piefu no musamaro oria watu wire unelinga twe butore ekero kwe butore ko wasesi wecheye to wasa ko mistake bwe butore onya tora atinde kwa oire meri ha se Kristo. Hallelujah. So as Christians iko to tinde kwa meya Kristo no adi Biblia bateba 2 Corinthians chapter 5:17 etebanga mtu asome 2 Corinthians chapter 5:17 ekarawe tinde kireme ya Kristo. What happens to you ngaki kwe butora kurwasa chinderiyechi what becomes of you yani ngiye ko babono ekara kwa bero ngaki oteba 2 Corinthians chapter 5:17 bukwete buati 5:17 asayo
omonto kara bime ya Kristo neba nero mo first born male sobo ngiye kaba iga koba egetongwa ekeyia. Hallelujah. Yagendera kotabana ebyakare chinderia na bintu binde byakare bora nigakobe egetongwa kere naki bora byonse byabere biya ebitono mbisumekire seino ebitono emitire bitono bitinde kirense ayanya kwaria senge mbinde bimbirororo ebutore ndato some etabu kyomorio Judges chapter 6 25 and 26 morore ngente ngeri simbo Judges to yarabagambi isano emo emerongebere na isano na emerongebere na isano nemo confirm mangana yonga there is something we need to do aba ise aba tata ba korete we bring them down na kego teba Judges chapter 6 verse 25 and 26 asoro tukobodia na kyaga motebia emiaka iwa otagorere sasa mero kyango yaiso then yes ongagachere okay yerie aha yes aha okaleki ongagachere onya sawo kwana kena mosome igwa mbatebi. We behave the way we behave because of the altars raised in our families. Ebisasimero byagachirwa semechi yaito nabyo bikogera tokokora biri tokokora. So ndobwate responsibility unaba Kristo gotagora ebisasimero byebirecha semechi yaito. Hallelujah. Gideon nigagatebwa nga otagore gesasimero kya bahal ngo kya gajete ise nekero ageta by the way iga ageta korto botuko bugima ko bagasira isi igore ro igo iso koria raisinga aga anton kare karo korigereria kako bareta amo bune family akatabigeta kabe kako bareta amo yani momanyire nga inwe akatabigeta ngale mobwate ekinege sasimero kibirecha asomo chino no bate responsibility yo getagora teliko baraisi tagora na boraga ora sabe na kwengata ugetagora ngana ikakoteba mbaroro ebitono bisumekire sobo ebitono obiso kumanya no mbajite kera bajite na nkwaro china maisao bagogekora bakabaka chinta bete go and exhume it bitindo kore bisambe bwerusanie kurwase ebisasimero byebirecha birasemechi yeno onye tomanye tingi kinoro chenga there is a familiar spirit era somo chiyoyo ino genda wese tiensemo usabe wengate ogekwana serieta wesubore erinde gochakera asore na proverbs egoteba orwe omwando muya gochia sabana bao ebinto biria kwa nyote korwa seiso na isokoro tibitambo kabigenda asengo asabana bao na we toteba nga we butore korwa se sewage ochake kwamo koyia imeyango ime ya Kristo. Bless us in Jesus name. Ndava kwa saba kwa benda. Naomba tusimame wote. Kwa saba tole. Kwa tutora saba. Pastor kindly utatuongoza kwa hii ombi. Ikonta teko saba. Omonto rolegente. Come forward. Kama kuna huyo mtu, kama kuna mtu aina, just come forward. We'll pray. We'll pray with you. Ngere kwa raisi. Akine kwa mekyo cha mutwe igwa chakire umurobelio woko kwinacha kurwase imechande menge erase chinga cheito. Kama kuna mtu inayo mbema na madam, just come forward. Ima tenga ntua njete ko ngwa ntua baita bantu bande anyway. Wataongea nini? But this is live.
Hii sasa ndio maisha. Hii ni maisha. Tikakwe bise kanisa ime. Kada konyora mubwate bintu bibabwatete paka na nao bire maisoma rode. Do not takwa bwanga. What will happen? This is life. Rosio bogimba gocha sabana bao. Bona eke ko kebwete chinibo chiri to kwa abana baito. Eke kebwete chinibo chiri to tambo kichaga na gocha sabana baito. Enere nibo ya bene. Onye gendengero montara o mo Kristo ara o mwanoye. Eni benki ara o mwanoye is Christian life. Obogimba obuya omwane chogete na era tebanga inche no mwana bo mo Kristo. Na inche no mo Kristo. Just make a step, come forward. Taomba kwa jina la Yesu na wewe utaanza kizazi kipya. Ochake daga story ochake kizazi kipya. Ochake obogima ochake kegorie keyia ketabwati emechande ndego chiase chisokoro ne chisokororia. To iroka ababisa Nyasaye na korende Insase chimbaba chaye Nyasaye na korende Nyasaye na korende Kera chonsi Igo na korende Nyasaye na korende Pasta kago saba Tubwata di bakaria bena na intu yo gwesabera Tibwata ko saba Anya yo kopetero yo saberwe Sabisigwa Let whoever is praying for you pray with you asaba manae gona irari bakaria bene yo go saba Mention your family. Mention. Kwa naganto kajoro tenganga kwende kabutore aso kwegena na Nyasaye agosimeke aseliroba liobo Kristo ochake egesa kwekeyia aselitaria Yesu. Tosabe omochenu yore igoro mono nande nyuma kitwa igura mangana maya yogo toleka twakubakira na kogotogi omonene twaigure igoro ya aya konyora tobisete nona nekero tokomanyete nona nekero tokorangirwa serieta liao kubwata no gukoro watotebirore ya Abraham Isaka mona abande ababete bakong'ainereri bo maiso marore agunande kero barenge bakomanyete na nyuma yokong'ainereria amatokeo narenga ororo abange baito twakomanyire tumaete igoro ya ringana riao muna rigoteba lakini chinga kichinyinge gotokong'ainereria gose twakore bibe ebinde bire maiso marore nebinde bibisekanete abange baito nonekero tumanyete nga twakogoseire nande totigare tomonene ko baba mwenu nande abaenenu kero kende togokora ye kiara tukagete nga kero kentorochi gose tubwatikero nyako bagokora igoro ya magimaito sao ito twachira asura bare waboro bechinchera ao sao ito tokogara merobu ya bwao botoisane tuweneke makuru kwa bana bao botokote nyaka batogonchoreria ase chingendo chaito totale na kogenda muna korengana Nyasaye ito gwatochikire twaterenere bosibwo mosangerekano oyo iga na bosibwe kero kyao kya mabera otogosaba kora nchotinye ibe byaito na ndo tokora ko baba yase rituko lya rero Nyasaye ito wetera samanyinga kristaliete ketaso musaraba tobaba chenu torokwa bana bao talia serie tabo saigo kule naso kwege nabo igo buyamona sonsi mukwani otoire lingana liao kiendera komomenta na komosesenia abatangasachi balenga mona intu Nyasaye ito kienda koba icho nobuya bwao na barabwo
banyara ko bagokorera emirimo yao sese nio mosangerekano oyo iga na ichori nobuya bwasi chinjira chionsi abaminto ao babara abarwaire ase chinyagitari nase chinka obuya bwabo nyako aboko baikera na abanda ase gati aitombora basiriri na abamwabo Nyasaye ito chinga bune chikatototiga otobwata okoboko kubwa mutunyako batogotwara gosemeria na kuligirirwa gocha sore bona ndekera tokwenda ase ogotuma korogoke ogenda koba munaintu otolendo turasinjira chionsi twasabira aseretera Kristo Yesu yoro motori oito Biamono toirane tosangirekane nande nkoirana turase program chinde bono niganio molisia tangazo nali korune bakorwa bali barabarai ba family life koru saba skuru pake kanisa pake district saa 8 kuba umirande gali omobera asenge choko roberie semina ya anki yoka muranche timolema Biamono Biamono na bontaite kwegena ngwa seniwe kegima kurwase burari twanyorire tigo manna atuseni 20 onare gutangasa ngatosuka amachinare okonyora daima ngananki wangu kyora yanyore naende mubaso ntobwate program kurwase abagani baitu oinoro morobiri tubwate igo nyuma yokonyora amache tigare nainde toirane mubaso ase gepindi ekemo gosebibere buna ba chinga